melomaanid, muusikapurmaanid ja muud roomajad. Maakeral pole enam ruumi, on taas aeg undergroundi pugeda. Põlva päevade öö tuleb seekord tumedamast tumedam. Unustatud päikesetõusust saab su ainukene ihalus. Pealinna industriaal slummidest imbuvad kultuurikeskuse pöörlava alla kolm elektroonilise tumemuusika ilmutust. Võimas Forgotten Sunrise, Nine Inch Nailsi ja Marilyn Mansoni eestimaine kehastus Septic and Team ning raskeid passiseid tantsurütme koos originaalvisuaalidega põrandaaluste hulka rammiv Klai Suva. Uksed avanevad reedel 2. juunil minutene südaöö. Ole mõistlik, nii tule ja rokki end ogara.